Ka Mini kõige suurem ja mahukaim mudel Countryman on saanud uue kuue ja meie vaatame täna, kas sellel on ikka endiselt seos Miniga. No see näeb välja ju nagu Mini ja siia on peale kirjutatud Mini, nii et see peaks olema Mini. Aga kui ma seda suurust vaatan, siis see auto küll kohe kuidagi Mini ei ole, sest et see on põhimõtteliselt sama suur kui Nissan Qashqai või BMW X1. Ja BMW X1-ga on siin hästi palju ühiseid komponente. Näiteks on see auto ehitatud täpselt sellele samale platvormile, ehk siis BMW soodsa auto platvormile, mis kannab nime UKL2. Ja see tehnika, ehk siis mootorid ja käigukastid, need on ka samad nagu X1-l. Seega platvormi poolest on see rohkem nagu BMW kui Mini. Ja tagatipuks pannakse seda autot kokku Saksamaal Leipzigis, nii et inglastega enam ei ole nagu väga suurt seost. Aga mis puudutab selle auto disaini, siis tegelikult on see igati äge. Minile omaselt on võimalik seda värvidega kirevamaks muuta, personaliseerida ja see on ka ju eluaeg olnud Mini üks selliseid alustalasid. Ja sellel autol on 4 erinevat varustustaset ja need varustustasemed, need kujunevad välja niimoodi, et kui see siin näed sellist erinevat pilti, siis see tegelikult viitabki, mis varustustasemel see auto on. Konkreetne auto on siis Favored varustuses, mis on siis peaaegu kõige luksuslikum. Järgmine sellest on sportlikum John Cooper Works. Ja järgmiseks mudeli nimetused, ehk siis see, mis viitab mootori võimsusele, neid on ka päris mitu. See siin on baasmudel, ehk siis C, sellel on alati esivedu. Võimsamad S ja John Cooper Works omavad juba nelikvedu ja nendel on oluliselt võimsam mootor kui sellel autol. Ja siis on olemas ka nelikveoline täiselektriline mudel. Seega valikut igale ühele, aga diislit Eesti hinnakirjas ei leia. Seega see näeb välja nagu Mini. Sellel on peale kirjutatud Mini, aga muus osas see ei ole Mini. Pagasiruumi mahtu lubatakse 450 liitrit, mida on umbes 100 liitrit vähem kui BMW X1 ja umbes 50 liitrit vähem kui Nissan Qashqail. Laadimiskünnis on üsna kõrge tegelikult ja pagasiruumi põhi on ka üsna kõrgel. Siin pagasiruumi põhja all on poole pagasiruumi põhja suurune laegas, kuhu sisse mahub siis ära absoluutselt kõik eluks vajalik ja kõik kohustuslik varustus, mis peab autoga kaasas olema. Väiksed taskud on nii paremal kui ka vasakul olemas. See ruloo või õigemini see pagasiruumi kate, seda ei ole mitte kuskile panna ja teiseks, kui sa siit tagantpoolt tahad midagi ära võtta, siis lööd siia vastu üsna kergesti oma pea ka veel ära. Seljatoed saad alla klappida 40-20-40 suhtes ja mulle meeldib tegelikult see, et selle keskmise osa, kui sa alla klapid, et siis sul tekib siia nii suur ruum, et sa saad näiteks triikimislauda või lumelauda vedada. Aga neid seljatugesid saab alla klappida ainult salongist. Lisaraha eest on võimalik saada siia tagumist istmerida, mis on siis edasi-tagasi nihutatav ja seljatoe nurka on võimalik reguleerida ja see annab natukene pagasiruumi mahule paindlikkust juurde. Mootoriruumist leiab 3-silindrilise 1,5 liitrise turboga bensiinimootori, mis arendab 125 kilovatti ja 280 newtonmeetrit. Käigukastiks on 7-käiguline topeltsiduriga automaatkast ning veoskeemiks esivedu. Olgugi, et paberi peal on 0-100 kiirendus sellel Minil mõistlik 8,3 sekundit, siis rooli taga on pigem selline tunne nagu suure auto külge oleks pandud väikene mootor. Ja see topeltsiduriga automaatkast käitub ka pigem rohkem nagu Prantsuse auto käigukast, ehk siis käiguvahetusel tekib kerge selline jõnksatus ja siis ta läheb jälle edasi. Aga kui sa rahulikult sõidad, siis sellist asja ei ole tunda. Vedrustus Minile omaselt natukene jäigemapoolsem, aga suurepärane. Väga hästi hoiab seda autot maa küljes kinni. Kurvides kerekaldumised mõõdukad, kurvilist teed väga lõbus, väga hea sõita. Rool parajalt raske, kiire, täpne, pidurid korralikud, tummised. Ehk siis
väga mõnus on selle autoga just kurvilisel teel sõita. Countrymani tagaistmel on ruumi tegelikult väga hästi. Põlveruumi küllaga, jalad saab esimeste istmete alla panna, pearuumi on ka palju, istud natukene kõrgemal, umbes niimoodi nagu ütleme laua taga, seega sa tunned ennast vägagi mugavalt ennast siin. Käetugi on ka olemas, see on parajalt suur, parajalt kõrgel, aga topsihoidjad on siin ees servas sedasi, et kui siin on pudelid sees, siis need tegelikult natukene pärsivad siis seda käetoe kasutamist. 2 USB-C pesa on olemas, siin on mingid laekad ja siin on olemas ka istme seljatoes mõned taskud. 3 Isofix kinnitust on olemas ja väga mõnusalt on ka need Isofixi katted siia tehtud, et sa saaksid võimalikult mugavalt siis turvatoolid siia autosse panna. Ka keskmine istumiskoht on täpselt selline, et 3 täiskasvanud reisijat tunnevad siin ennast üsna hästi. Küll mitte väga mugavalt, aga ütleme siin niisugused pooletunnised, tunniajased sõidud saab rahulikult ära teha niimoodi, et väga suurt kisa ei tohiks tekkida. Mis puudutab nüüd selle auto materjale, siis see proovisõidu auto näitab väga selgelt ja hästi välja, kui lihtsalt need määrduvad ja kui lihtsalt ja kiiresti need kriimustuvad ja see kõik jääb siin väga selgelt näha. Näiteks need istmete seljatagused plastikud on juba määrdunud, kriimustatud ja need ei tule nii kergelt puhtaks, täpselt samamoodi uksepolstrid määrdunud, kriimustunud, et see kõik näitab selgesti, et siin salongis on kasutatud soodsaid materjale. Ka siin juhi kohal on tunne, nagu eelarve oleks otsa saanud ja soodsatest materjalidest oleks võimalikult kiiresti midagi kokku laotada. Ja minu arvates on see Mini tänase päeva kõige suurema Arhiliuse kande, sest et eelmise põlvkonna sisemus nägi tegelikult väga äge välja. Sellel oli iseloomu, materjalid olid pehmed, see oli praktiline, seda oli mugav kasutada. Täna siin on selline karekangas, mis mõjub justkui nagu 80 liivapaber, et sa ei taha siia vastu minna, kuna see on valus, see on kare, see ei ole üldse hea. Järgmiseks see ukse vahelt sisse visatud justkui nutikellalaadne multimeediakeskus, seda on ääretult segane kasutada. Apple CarPlay pilt on siin erakordselt väike, kõik puutetundlikud nupud on erakordselt väiksed, ehk siis kui sa oled ikkagi maamehe sõrmedega, siis on väga raske kuskile menüü ikoonile pihta saada. Siis väga hästi on lahendatud siin juhtmevaba laadija pesa, see on hästi mugavalt, väga hea koha peal. Topsihoidjad väga mõnusalt lahendatud, siis mul on siin justkui selline võileivakarp, kuhu sisse ma saan oma rahakoti ja kõik väiksemad asjad panna taskust, ka mõnusalt lahendatud. Helisüsteem Harman Kardonilt ka töötab hästi, aga väga palju asju, mis siin autos on tegelikult lisavarustuses ja elektroonikaga on siis, elektroonika ja mugavusvarustusega õigemini on tehtud siis niimoodi nagu riiete suurustegagi, ehk siis L, XL ja nii edasi. Ehk mida suurem number, seda rohkem varustust saad. Aga sellega pead ka jällegi ettevaatlik olema, sest et hinnad kerivad üsna kiiresti kõrgele. Järgmiseks, kuna siin näidikute paneeli ei ole rooli taga, siis sa saad rooli panna täpselt sellisesse asendisse, nagu sulle meeldib. Rool on mõnusalt jäme ja istumisasendi suhtes saad sa väga kiiresti ja mugava rooli asendi ja rooli peal kõik nupud on ka füüsilised, nii et seda on väga mõnus kasutada. Lisaraha eest saad sa siia ühe sellise plastitüki, kuhu peale siis projitseeritakse kiirust. Kui väiksemal Minil oli see väga häiriv, sellepärast et aken oli väike ja siis see oli lihtsalt sul nina ees, siis siin see nii palju ei häiri, aga see jätab erakordselt soodsa mulje. Ja ukse peal olev käetugi on natukene jämedam kui siis väiksel Minil, aga ikkagi ei ole just kõige mugavam kasutada, kuna see on ikkagi kõva. Mis puudutab neid istmeid, siis neid saad mõnusalt reguleerida, parajalt pika põhjaga. Istumisasend võiks olla natukene madalam, aga ma saan aru, et siin rooli taga ikkagi soovitakse selliste kõrgema linnatsiibi muljet jätta. Parajalt toekas ka, väidetavalt peaks need olema siis hinnakirja järgi John Cooper Worksi sportistmed, aga külgtuge võiks pisut rohkem olla. Ja kui sa sõidad püstisema seljatoega, siis vajab harjumist kindlasti selle auto peatugi, mis siis on ettepoole kaldu ja surub sind natukene seljatoest välja.
kui sa oled selle nutikellaga juba ära harjunud, siis tegelikult igapäevaselt on seda minit väga lihtne kasutada. Küll jah, vajab harjumist see, et püsikiirushoidja tuleb peale igat käivitust siit sisse lülitada ja siis menüüde regastikus tuleb väikseid ikoone üles otsida, kus sa saad siis välja lülitada need tüütud abilised, mis on tänapäeval kohustuslikud. Väljavaade sellest autost on väga hea, peeglid on parajalt suured, pimenurkasid ei teki, aknad parajalt suured, selja taha näeb ka ilusti. Sõidumüra kui sellist on tegelikult väga vähe kosta, et see auto on vaikne. Jah, vaid kiirendades 3-silindriline mootor hakkab urisema nagu sülekoeraga. Rahulikul sõidul pole häda midagi. Keskmiseks kütusekuluks lubab tootja 6,2 liitrit 100 ja mina sain oma tavapärasel sõidul 7,3 liitrit 100. Kõiksugused erinevad sõidu- ja ohutusabilised töötavad väga hästi, välja arvatud siis selle auto häälkäsklused. Aga nende häälkäsklustega on jällegi see, et kui sul hakkab igav, siis sa saad ikka teinekord päris hea kõhutäie naerda. Näiteks ütleb see mini, et ta võib sulle kõigest rääkida alates autost kuni universumini välja ja siis kui sa küsid, et mida sa tead universumist, siis ta ütleb, et ta ei saa sellest aru. No, proovime siis. How can you help me? Hello, I am your intelligent personal assistant and without getting too science fiction here, I am here to provide knowledge and company while you're on the road. You can ask me anything that comes to mind at any time. Just say, hey, Mini, and I'll answer all your questions. From simple operating instructions for the vehicle to the great issues of life, the universe and everything. Let's get started. What do you know about universe? I'm sorry, I didn't understand that. No näete, täpselt selline see ongi, aga vähemalt annab see natukene sellist lõbusamat feelingut siia autosse juurde. What is the tire pressure? The current pressure is all right for all tires. Aga vahel see süsteem isegi töötab, aga see kõik sõltub sellest, et kui hästi ta saab aru, mida sa talle ütled. Auto baashinnaks on 41 000 eurot ja selline hästi varustatud mudel maksab 58 000 eurot. Ja kui siia võrdlusesse võtta BMW X1, siis see on umbes 5 000 eurot kallim kui Mini. Uus Countryman omab Minile omast disaini ja sõiduomadusi, aga uus sisemuse disain rikub kahjuks hea mulje autost.